Selamat datang di Puskesmas Gesi, puskesmas yang berada di wilayah Kecamatan Gesi, Kabupaten Sragen. Penyakit TB merupakan masalah utama kesehatan. Di Indonesia, penyakit TB merupakan penyebab kematian nomor 3. Di tahun 2018 diperkirakan terdapat 32% kasus TB belum dilaporkan. Pada tahun 2019, jumlah penduduk di wilayah kerja Puskesmas Gesi adalah 19.856 jiwa, dengan sasaran penemuan kasus TB sebanyak 38 pasien. Namun, penemuan kasusnya baru 3 pasien. Hal ini menunjukkan penemuan kasus TB di Kecamatan Gesi masih sangat jauh dari target. Guna mengoptimalkan penemuan kasus TB, petugas program TB dan petugas laboratorium di bawah arahan Kepala Puskesmas membuat inovasi yang diberi nama Telusur Bader Emas, telusur batu oleh kader Neng Masyarakat. Merupakan kegiatan pembentukan kader kesehatan untuk ikut berperan aktif membantu petugas TB. Adapun tugas kader adalah 1. Memberikan penyuluhan tentang penyakit TB pada warga. Kedua, mencatat dan melaporkan jika ada gejala TB yang dialami warga. Ketiga, melakukan kunjungan rumah atau melakukan pelacakan kontak erat TB. Keempat, melakukan pengawasan kepada pasien TB agar berobat sampai sembuh. Berikut merupakan dokumentasi kegiatan yang telah dilakukan kader Telusur Bader Emas. Sehat toh, Mbak? Bu, niki kula sedaya niki perwakilan saking Puskesmas Gesi. Badhe tanya-tanya niki saking kader TB Karo. Niki kira-kira selama 3 bulan niki ibu sekeluarga ada yang merasakan gejala batuk pilek, keluar keringat dingin di malam hari, sesak napas, badan lemah, wonten gejala niku napa mboten, Bu? Neng dalu ngedalke keringat dingin mboten, Mbak? Mboten. Enzim sudah salah. Oh, nggih mungkin naik niku mungkin jenengan mempersake teng puskesmas. Mungkin diambil dahake. Pada jalan. Nggih. TBC. TB paru adalah penyakit menular yang disebabkan oleh kuman TB yang disebut Mycobacterium tuberculosis. Itu lewat udara dan percikan udara. Gejalanya apa, Bu? Nah, gejalanya ini tahu batuk lama 2-3 minggu nggak sembuh-sembuh. Gejala yang lain, nafasnya sesak, terus nafsu makan itu menurun, ogah-ogahan maem. Kalau malam biasanya keluar keringat tanpa beraktivitas, terus demam, meriang lebih dari 1 bulan. Untuk mencegahnya, udara yang di rumah harus tersebar, ventilasi cukup, dapat ganti sirkulasi udara bisa keluar masuk. Juga menutup mulut pakai masker, pakai lengan apabila kita batuk. 4. Menjaga asupan gizi. 5. Melakukan sehat-sehat. Hasil yang diperoleh dari inovasi Telusur Bader Emas yang pertama, pengetahuan masyarakat tentang penyakit TBC meningkat. Kedua, meningkatkan capaian suspek yang periksa dahak ke puskesmas. Ketiga, pasien TB yang berobat sampai sembuh di Puskesmas Gesi juga ikut meningkat.